Сколько всего проехали? Да? Да. Фу, блядь, как косово воняет. Да, вроде завоняло.